Atumiri ba barabara ya Kithaku Imenti Central ni bonanite kuria kung'anirwa kwao ni ubwithia bwa barabara iji buria butarika mwankira nandi turi. Barabara iji bariuga ithiritwe ikithithua kwa miaka 7 nandi na itarika, ndagacha ya Kithaku ikioneka gutabarikia nkuruki na kuthuka bubu bukiumia kinya ugendi bwa akari. Ni bakuria mubunge uju nandi wao kubathangikira na gutigira ni bakuthithirua na mpwi mantu jaja. Muthuri Muriuki na ripoti ija. Ni barabara ya kuuma Kithaku gwita ntere cia Katheri, barabara iria nandi ithiritwe ikithithua kwa miaka kathumba. Aja nandi akari baciumiritie kwithwa bakimenania mubunge wao Kirima Ngucini, ni kiria bakuuga nandi nabekirite mawirane jamaingi jegie barabara iji jati kujura, ara nandi ndaracha iji ya Kithaku ni imwe ya ndaracha iria ciri ugwatine. Indi mwanka thaa iji ki utongeria bwa Kirima nombire utwairia Kamwira atwira batikumba kwereanwa na utongeria bwawe ki Uhuru. Acoka o kairi kairi, eja o kairi atwira ati agutonya ki wathanine bungi kairi miaka 5. Na ithaa iji kwi njira yetu iratuikite aja, ndaraca yetu ikarite au kuuma nandi igutuika ina mwaka jumwe na niumbite kwithirwa ikithithia maasi jamaingi mono nontu bwa kwithirwa kuuma kiambiriria ni uraite antu, ni itithitie asara nthaka cia bikibiki iria nyingi. Bwa mbere, Kirima Ngucini akwija miaka 5 nthiru, atwira that batirereanwa na Uhuru Kenyatta, nikio gitumi tutonaa maendeleo. Ti ma? Thaa ii tu Kirima Ngucini uria thaa ii, ntiji imbi yomba gutwira, ethe i Ruto batikwereanwa Gachagua, kana we niwe batikwereanwa Ruto, nikio gitumi twithwa tutikiona i maendeleo. Na kagita karia tukwona Doctor Shadrack Mwiti Techo, ngari irejete cia thirikari nkuruki ya ngari 100 ciijite uthingatiria rami ya Doctor Shadrack Mwiti ya Rubiri, iria riki Kirima Ngucini, ii ndagacha itwiki ikuraga antu, antu aiku? Gakinya mundene, uni ntikwerewa. Kirima nagwetwa atikinya, ejire atukoborera njira, auga nagwetwa atiumba ukinya. Atiumba ukinya kweri tukwerewa Kirima, utiumba ukinya nontu njira no momorere. Na batu atugweterete. Inya finance bill tukwona uria uringire yes. Wethetie kumami parliament. Twakuthurite witwa mama Kirima. Ni mwe ndaraca iria igwikira antu baria bakurukira ugwatine. Aria baugite nandi, kinya nyuma kwithwa bamenyete mubunge wao, nethu twakiberukira. Na ndaraca iji ni ugwati, nontu kinya no ngari cia cukuru igwitira, na kinya ngari iria igukamata mirigo imirito. Thaa ii, aja ni akui na cukuru iria. Kantu karia, kandagaca karia akari bathithirie, thaa ii i mundene jwa muntu kari. Ngari ya cukuru ciikurukira kajirene kau, necho echo rikuraura. Aritwa ba cukuru yabinda mwarimu aite ciringi 200, kenda atagaria muntu ruuji, aja nontu bwa ruuji gwitiria iguru ria ndaraca. Nkoria atiri, ii settlement iria tukwirwa itutongi, na iria Kirima akuuga iti na thina. Nkoria thaa ii, ii thina ka ti thina? Thaa iji ukejira na ngari ndito ajuju ikamatite ikwaci, niuntu ni ndi kibundi gia ikwaci, igakinya au agukuboka. Agukoboka. Nandi kethira inya ngari ya ntigiri ni ikugwa uri, no rori itigwa. Ii? Aritwa betu bongwa barijira juju, mwana wengwa utiumirie kumutuma. Auma cukuru, tinga umwikitie. Na akiuma cukuru ukamuthagana. Arafu Kirima, nandi nende atureterete kibao gigwitwa dip. Dip wa juju, wa juju muranda. Ii? Indawa Magumba aturite ku. Barabara yongwa yambiririe construction 2017, ingwitikia by now ina miaka 7, ina miaka 7 i on construction, na bado itarikia kinyanira. Nontu bwa kwithirwa we, o kiria augaga, iwe eta akauga akathithia, eta agicoka akatwira uria atuthithiria, indi o we nontu aciitaira utirieja. Bakiuga nandi, giki ni kimwe kigerio kiria bekirite mubunge wao kwa miaka 7, ati ukuruka, nau betirite nandi bomba kwithwa bakimutatira. Turiuga njira iji ni thuki, na Kirima naregete gutegera njira iji mwaka na. Miaka ing'ana? Miaka 7 ndu. Ari turira mubunge uju wetu atiri, eja tuthithirie njira iji. Aremi ngugi ri? Kwethwa na aremi ngugi. Uni ndi muyuthio na aja Bothogochi West. Uni nkarungama. Uni, kwethwa na aremi ngugi, gwitira antu betu ngugi. Uni nkatonya aja, mbitire Amiru betu ngugi. Nandi uni ntina mantu jamaingi, inkwira mubunge wetu, imbiji baba okwa, I mucore okwa indi. Atiumba. Meeyia ja kuthithia. Ii. Atigwitira antu ngugi. Ii. Tutienda ku. Njira igetwiki, ti jaki, Central Imenti ekirite rami, rami iria ekirite itikuruka kilomita 2. Weta ki other constituency MPs, guti muntu utikirite nkuruki ya, bekirite kilomita inyingi cia njira. Nandi tukuuga batu Mongera thaa iji, turenda utaara batu mutongeria wetu inya uria umwithi, uria ukomba utukinyithairia nteto cietu ciongwa ki Ruto. Ka gwatuika kwi inya ungi ukethwa e wathanine buu, indi twina mutongeria wetu batu twi Gen Z ya twi Youngs. Muthuri Muriuki, Weru Weekend.